Ha, maka beuna keuyakinan dan keusabaran. Neupeugah lé Saidina Ali, "Han meurumpok iéleumé meunyoe hana saba, meunyoe hana yakin." Peulom duek i dayah. Geutanyoe na cit tabeuet i gampông. Meunyoe taduek i dayah, taék beuet siuroe simalam limong boh watée, jeuet tanyong bak gurée. Lheueh taék beuet siuroe simalam limong boh watée, tatamah meuulang lom lhée boh watée, lapan boh watée. Ulée teuh meukeuraleueb lheueh. Watée tapajoh bu meunyoe i dayah hai droe meutuwah, tapeuduek bu beungoh, poh 9 ataupun poh 8. Bu beungoh nyan beuitheun keu seupôt. Watée tajak seupôt tapajoh bu, leupie bu lam kanot tanyoe ngon ata lam kulkas. Teuma meunyoe nyan model-model bu, pruet teujeulah mangén. Tapi meunyoe hana saba, meunyoe hana yakin, han ék taduek. Maka rata-rata nyang ék duek i dayah aneuk ureuëng gasien, aneuk ureuëng kaya, ét glah padum kai lakée woe. Han ék iduek. Pakon? Mangat i rumoh watée trok u dayah meukarat. I kamoe gasien, i rumoh ka meukarat, trok u dayah peue peugah malam. Maka beuyakin dan saba dalam mita iéleumé. Padum kah? Lhée. Nyang keupeuet, barô meurumpok iéleumé neupeugah oleh Saidina Ali, beuna bulghah. Peue teuma bulghah nyan? Beulanja. Beuna péng. Keupeue péng Teungku? Bloe kitab. Keupeue péng Teungku? Bloe pena, bloe buku, bloe gensé, bloe peunghapus. Peue nyang peureulée sigala keubutuhan untuk beuet beuna tabloe. Man meunyoe hana tabloe, ék meurumpok iéleumé. Ngon peue tabloe? Ngon péng. Keumudian watée tajak beuet na geulakée peue nan nyan? Péng buleuen. Nyan peureulée cit. Keumudian beuna péng lom ngon bloe pakaian. Nyoe mak neuingat bacut. Aneuk watée jak beuet pakaian beubeureh. Bée beumangat, beudak neuboh, minyeuk wangi neuboh, meunyoe nyang agam boh minyeuk-minyeuk ôk. Bék eunteuk minyeuk ôk, minyeuk pliek, hand body pih nyan jih. Nyan tapeugah teuk aneuk droe ku han carông-carông, pane carông teuma ijih geuduek ideh, gurée geuminah sagoe jih. Iminah jih keudeh geuplueng gurée sagoe jih. Maka beumangat bée, kon lôn peugah beuhayeue, tapi beusteady. Steady nyan tidak perlu, tidak terlalu mewah, pokok jih beuhi lah. Bék ijak beuet ngon bajée keumeukub bunoe uroe. Walau tanyoe ureuëng kaya, aneuk tadi meu'en kai teutap ikeumeukub. Han carông. Watée ineuk duek di sampéng awak carông, iplueng keudeh. Ikheun, "Hai, ka kheun kitab lôn bacut." Ikheun lé awak carông, "Hana watée." Kon hana watée, bée minyeuk pliek. Maka nyoe peureulée, ata nyoe han hase mak meutuwah, meunyoe tanpa beulanja. Péng buleuen, peureulée tajok beulanja. Padum inoe péng buleuen, na? 10 ribée meunyoe uroe, meunyoe malam, 10. Hana tamah-tamah. Ka 2020. Nyan walau 10 ribée, watée tacok lagée bak pucôk trieng leumi. Lôn i rumoh, i rumoh Teungku Syafi'i, kareuna kamoe sapat dua mah. Aneuk beuet cok uroe poh 2 sampai 3.30 dan malam, leubeh kureueng na 180 dan trok 200 leubeh kureueng. Takira nyang hana-hana jak lé. Jadi péng buleuen 10 ribée. Asai akhé buleuen meujok kartu, kareuna kartu keubah bak kamoe gurée binoe kartu warna biru. Neuk, empat péng, empat kartu puwoe peugah bak mak, "Mak, Teungku geulakée péng minyeuk." Na wali murit nyang geuteujeuet kheun, "I gurée kah at-at péng minyeuk, peue ka geujieb minyeuk?" Nyan tutoe geuh, ampah tagidham. Jak beuet poh 2, i teungoh sa ka trok, peubuet i grôp-grôp cut balée. Balée sampéng kama tadaéh siat, mangat até teuh. Tatanyong, "Hai, pakon awai that kajak beuet poh 2?" "Geuyue jak lé mak, meunyoe rumoh ka deuh karu adék ilôn." Nyan alasan. Watée talakée péng buleuen, meukeungkoh deungoe karu nyan han sép 10 ribée. Tapi na nyang hana jok. Watée tapeugah, "Eunteuk geujak mak, eunteuk geujak mak," abéh sikula, abéh beuet-beuet, hana geujak-jak mak jih. 10 ribée sibuleuen. I kamoe beuet ideh siminggu nam uroe, pré uroe minggu. Sama dengan sibuleuen 26 uroe beuet. Beuet 26 uroe, pré peuet uroe. Teuma 10 ribée tabagi 26. Padum idong? 350. 350 siuroe. Kon bubena brôk ulée. Meunyoe aneuk dara, aneuk inong bubena mangat taseumiké. Nyoe nyang agam. Model buet i meulambong-lambong kupiah. Teungoh buet itanyong, "Teungku, piah droen padum yum?" Ilakée sôk kupiah teungku kadang-kadang. Teungoh takheun, "Kakheun ju kah." Bék Teungku, neukheun jih. Ka kheun ju, Teungku, si Iin ka itong ié, nyan ipeugah. Nyoe adalah hal nyang kamoe alami, kon meupeuna-peuna. Lagée malam baroe dakwah Abiya i rumoh. Teungoh geupeugah haba Abiya, iteupeugah haba. Sampoe geukheun lé Abiya, "Aci kontrol siat, meuhan kutreun lôn." Peue nyang tapeugah hana ideungoe. Taduek i sampéng teutap ipeugah haba. Nyoe aneuëk miet. Tapi ngon nyan kheueh kamoe saba. Tapi nyang peureulée peugah kon nyan. Péng 10 ribée nyan hana le. Hana that meuhareuga bagi kamoe. Tapi nyang sangat meuhareuga bagi kamoe gurée, keutika droeneuh neuhargai peurasaan kamoe. Péng 10 ribée nyan peue lah, meusaboh bugureng hai meurumpok, keucuali boh mantong mata sapi tayue boh. Engkah neuk? Na tom meutheun péng buleuen? Hana? Idroe keuh? Hana. Hana meutheun pat. Nyang tanyong bak teungku, na meutheun teungku? Geuiem teungku. As-sukutu tadullu ala ridha. Berarti meutheun. Ya, bék meutheun. Han hase iéleumé meunyoe hana beulanja. Neujok péng buleuen, neuhargai gurée. Neuhargai. Ilôn di rumoh nyang seumeubeuet malam dari Blang Blahdeh lé jak. Malam Seulasa gurée dari Blang Blahdeh, malam Rabu gurée dari Blang Blahdeh. Dari Blang Blahdeh keudeh u Juli padum kilo? 12 kilo. Lam 12 kilo nyan iplueng Honda ipajoh minyeuk silitée, geujak woe 24 kilo 2 litée. Teuma Honda gobnyan ék nyan minyeuk peue ié. Keucuali ié jeuet hana payah jok péng buleuen. Ikulah rumoh leubeh. Tapi uroe nyoe minyeuk, minyeuk nyan ngon peue? Ngon péng. Meunyoe taék moto sit, meunyoe minyeuk bensin, meunyoe hana stiker nyan, sit hana iboh minyeuk. Tiga-tiga payah taboh Pertamax. Maka nyang peureulée peugah, kon bak péng 10 ribée, kon nilai péng 10 ribée mak, tapi menghargai guru nyoe adalah beuneupeutimang. Maka nyang keupeuet barô meurumpok iéleumé agama, itulah beuna bulghah beulanja. Nyang keulimong neupeugah lé Saidina Ali, barô meurumpok iéleumé agama bila tuluz zaman, yaitu deungon panyang masa. SD jak beuet, SMP jak beuet, SMA beuet, kuliah beuet cit adoe meutuwah. Bék ban kuliah ka malée bak beuet, alasan ngon cék-cék that beu-o kui lôn, bak beuet nyoe hana istilah tuha muda. Peue bak TK? Meunyoe bak beuet keuneuk meuninggai talakée jak geuteurimong di gurée. Na ureuëng 75 thon geujak gadaftar, "Teungku, lôn beujeuet keu murit droe," geuteurimong. Meunyoe bak TK umu 30 thon, geukheun lé bu, "Neumeungajar droe kuak woe lôn." Hana pandang bulu bak agama. Maka beuet beutreb barô meurumpok iéleumé Abu di Blang Blahdeh, Abu di Padoh Gadeng, Abu di Kuta Krueng, Abu di Mudi. Padum thon sapo neubeuet? 20 thon leubeh. Abi Zainuddin Bayu 17 thon neuduek di dayah tu Paloh, di Blang Blahdeh. Abu Paloh Gadeng 20 thon neubeuet Blang Blahdeh. Deungon panyang masa meurumpok iéleumé. Bék na reuncana tamat SD beujeuet keu ulama, piôh-piôh. Tamat SMP beujeuet keu ureuëng malém, hana adoe meutuwah. Beutulus zaman. Nyan adalah syarat barô meurumpok nyang keunam, nyang keuterakhir. Mantong ék lé? Ha, teukeudi han ék lé beudôh ju teungku kaseb, kamoe mak woe. Lôn siap. Beuh? Nyang keunam, irsyadul ustad. Beuna peutunyok gurée. Meunyoe hana peutunyok gurée, hana ridha gurée, han meurumpok iéleumé. Walau tanyoe carông that. Abu di Blang Blahdeh, Abu Tu. Watée uroe raya haji baroesa mak, keutika santri-santri ibeudôh ineuk woe u gampông lakée idhin. Ha, nyoe ka jeuet taduek santian. Ha. Jadi, beudôh aneuëk miet nyan jak lakée idhin bak Tu. Ha. Geukheun lé Tu, "Hai aneuëk meutuwah, carông gata meurumpok iéleumé bak gata deungon seubab carông. Tapi beureukat iéleumé nyang na bak gata deungon seubab ridha gurée. Meunyoe gurée hana ridha, nyan hana beureukat iéleumé. Malém beumeukutok Rabbani jeuet. Tapi bila ridha gurée nyoe hana, han beureukat." Keuban makna iéleumé beureukat, Teungku? Ziyadatul khair wa dawamuha. Nyoe tanda iéleumé beureukat. Deungon seubab na iéleumé, geutanyoe meutamah keubaikan dan seulalu di dalam keubaikan, beurtanda ilmu barakah. Ngon seubab peue meurumpok beureukat ileumé? Deungon seubab ridha gurée. Teuma gurée nyan padum droe, Teungku? Peuet droe gurée. Ci kalon. Nyang peurtama nyang geukheun gurée adalah ureuëng peubeuet geutanyoe. Tateukeudi droeneuh neubeuet bak lôn, nyoe lôn nyoe sibagai gurée. Nyang keudua, nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée geutanyoe. Lôn beuet bak Abu Tu di blang blaih déh. Droeneuh hana neubeuet bak Tu, keu Tu gurée neuh, pakon gurée lôn. Gurée daripada gurée. Nyang keulhée, nyang geukheun gurée adalah gurée aneuëk. Droeneuh mak, neujok aneuëk keunoe bak umi, neujok aneuëk keunoe bak teungku. Droeneuh hana neubeuet ngon teungku. Tapi kareuna aneuëk droeneuh beuet bak teungku, nyoe keu teungku nyoe adalah gurée neuh. Bék ban gara-gara teungku geucutit geuseupot aneuëk neuh, neubeudôh nak geureuntak teungku bak sagoe jalan. Nak drop teungku udeb bak simpang, pakon neudhot aneuëk lôn, pakon neupoh aneuëk lôn. Nyan neudhot neuancam lagée nyan, droeneuh telah mengancam akan guru. Karena guru daripada anak itu adalah termasuk guru. Nyang keupeuet, nyang geukheun gurée adalah aneuëk gurée. Droeneuh neubeuet bak lôn, lôn na sinyak barô 8 buleuen. Tateukeudi beungéh neuh keu lôn, hana neujeuet dhot lôn, nak dhot aneuëk lôn. Nyan aneuëk lôn nyan gurée. Nyoe teungku hana teujeuet dhot, takot utampa teuh. Nyoe aneuëk singoh meunyoe tarumpok tawéng ôn punyueng beumirah. Nyan ôn punyueng gurée neuwéng. Anak guru itu adalah gurumu. Lam kitab Ta'lim neupeugah, na sidroe ulama teungoh dicong balée tiba-tiba neudong. Geutanyong lé ngon, "Pakon neudong, wahai Abu?" "Na gurée, Pak Yub." "Pat gurée?" Bang geujingeuk aneuëk gurée teungoh meu'en abée. Anak guru rupanya itu juga termasuk guru. Peuet droe ureuëng gurée teuh, nyoe jaga beugét. Meunyoe hana ridha gurée, nyoe udeb geutanyoe akan féng-fo. Pakon tapeugah meunan? Le keujadian. Lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe. Keujadian di Panteng, carông that, tapi kareuna hana menghargai guru, geupeutrön gurée kareuna meuleupah carông. Maka hati-hati, hidup anda akan merana. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Bismillahirrahmanirrahim. Man istakhaffa ustadzahu ibtalahullahu bi tsalatsin baliyat." Apabila neuanggap remeh gurée, apabila neupeuenteng-enteng gurée, ingat, Allah akan memberi bala tiga bala. Nyoe hati-hati adoe meutuwah. Bila taanggap remeh gurée, meuteuoh gurée nyan gurée gampông, tanyoe ka tajak u dayah ka malem ka jeuet mahli, gurée gampông geupeurunoe aléh ba taanggap remeh. Hati-hati, Allah akan memberi tiga bala. Yang pertama, bala yang sangat ditakutkan, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, meuninggai singoh han seulamat iman. Naudzubillah. Yang kedua, zaqa rizqah, akan sempit rezeki dalam kehidupan. Yang ketiga, nasiya ilmuh, akan tuwoe banmandum ileumé, dan nyoe nyang ka terbukti di lapangan. Pernah geuceurita lé gurée ulôn tuan, aléh pat meutuléh ceurita nyan, wallahu a'lam. Na sidroe gurée di gampông, na murit dua droe. Lalu sidroe murit nyoe beudôh jak u dayah rayeuk. Sidroe murit teuk tinggai di gampông. Akhirnya treb keu treb, nyang jak u dayah rayeuk nyan gadôh jeujak. Sehingga kheun gurée nyang di gampông nyoe bak gurée nyang tinggai sajan geuh, "Aci kak seutôt ngon keu nyang ka jak u dayah nyan pat ka jinoe." Sehingga beudôh teuk jih iseutôt, seutôt, seutôt, punya seutôt, tanyong teumanyong, ipeugah teuk lé ureuëng gampông, "Na hinan bak sagoe nyan ka geupeudong dayah." Akhirnya meurumpoklah ikheun lé ngon nyang dari gampông nyan, "Hai, gurée gampông jameun rindu that ka keu droeneuh. Nak saweue gurée sigoe-goe." Ijaweueb, "Lôn teungoh sibok." Beudôh ipeugah u gampông bak gurée gampông, "Teungoh sibok gurée, hai rumpok jak." Singoh geuyue jak lom gak tanyong, "Aci ka tanyong pajan na watée untuk isaweue lôn, lôn ka tuha, lôn ka sakét makét." Sehingga ijak lom ipeugah, ijaweueb, "Lôn han hase, kareuna singoh na murit nyang jak bak lôn peuphon kitab rayeuk. Meunyoe lôn jak saweue gurée takot sayang keu murit, hana soe kheun kitab singoh." Sehingga geuwoe peugah bak gurée, "Hase, Kareuna ka na murit jih. Meunyoe ijak keunoe hana soe peubuet murit. Keu singoh geuyue jak lom. Iteubiet su. Meunoe mantong. Ileumèe nyang ka geujok lé gurèe jameun di gampông, pulang mantong. Supaya gobnyan nak bèk geutanyong-tanyong lôn lé. Nyang geupeurunoe lé gurèe gampông na teuingat keu kon aleh ba cuman. Aleh sampoe ya geupeurunoe sampoe wasalamu. Nyoe uroe nyoe kupulang ileumèe nyoe bak kah, puwoe keudeh peugah bak gurèe, ileumèe ka lôn pulang. Beudôh nyang dari gampông nyan dipeugah bak gurèe, "Gurèe, ileumèe nyang droeneuh bi keu si jéh uroe nyan ka dipulang." Singoh meutrok teuk murit jak peuphon kitab luar biasa ramé. Ban dibuka kitab, bismillah hana leupah ikheun lé. Pakon? Hana lé aleh ba, pane leupah bismillah. Lam bismillah nyan putra phon. Ba, sin, mim, aleh, lam, hingga bak ujong keudeh. Teuma gurèe, ka tapulang ileumèe aleh ba nyang geujok lé gurèe gampông, ban teubuka kitab, faslun hanjeuet tabaca. Fa, sad, lam hana lé, peue tabaca lam. Maka hati-hati. Bèk di saat geutanyoe ka rayeuk, di saat geutanyoe ka carông, menganggap remeh akan seorang guru. Nyoe hati-hati, mak. Walau droeneuh kon neumeugurèe disinoe, aneuk hinoe neujok, itu adalah gurumu. Maka hati-hati, maka muliakanlah seorang guru dan mencari akan ridha guru, itu sangat penting. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Kemudian, lagèe tapeugah saat nyoe, bèk anggap-anggap remeh gurèe. Bèk lé geutanyoe tacok keu gurèe ureueng nyang jeuet jaweueb peurtanyaan teuh. Meunyoe tateukeudi ureueng nyan han jeuet geujaweueb peurtanyaan, han tatueng keu gurèe, bèk meunan, mak. Seuhingga bak masa awai, na sidroe peumuda ijih icok keu gurèe ureueng nyang jeuet jaweueb peurtanyaan. Apabila ditanyong peurtanyaan han jeuet geujaweueb, han itueng keu gurèe. Seuhingga bak saboh uroe peumuda nyan ijak bak jalan. Tiba-tiba meurumpok ngon aulia. Geutanyong lé aulia, "Ho kajak?" "Lôn mita gurèe." "Hai gurèe, peue bak jalan?" "Angkeu teungoh lôn jak lôn mita gurèe." Geutanyong lé aulia nyan, "Kiban gurèe nyang kah mita?" "Gurèe nyang akan lôn mita ureueng nyang jeuet jaweueb peurtanyaan lôn." "Putra teuma ka neutanyong bak gurèe?" "Lôn na lhèe boh peurtanyaan akan lôn tanyong bak gurèe singoh." "Putra?" Ipeugah teuk. "Peurtanyaan nyang peurtama lôn neuk tanyong kiban beuntuk Allah Taala." Nyan peurtanyaan pat mita gurèe. Kiban beuntuk Allah. Nyang keudua, Iblih geupeugöt dari apui, uroe kiamat geutiek lam apui, ék tutong apui ngon apui? Nyang keulhèe, lôn uroe kiamat singoh peue lam syeuruga, peue lam neuraka. Nyan peurtanyaan kah geukheun lé aulia? Nya? Ah, seuk keunoe lom. Ban iseuk ukeue aulia nyan geutampa, pam, geutampa singèt. Geutampa sigoe teuk timang. Ikheun lé peumuda nyan, "Hai peue na tampa lôn, lôn peureulèe jawaban." Meunyoe nyan peurtanyaan, jawaban geutampa. Maka jih aneuk miet watèe teumanyong kadang-kadang payah tatampa lé sigoe. Phon bunoe putra ka tanyong. Lôn tanyong ilôn keuban beuntuk Allah. Jawaban kutampa. Kutampa na sakét? Sakét. Pat sakét? Hai bak mieng, bak mieng tatampa, pane mungken sakét bak punggong. Kiban sakét? Meungab-ngab. Kiban beuntuk sakét? Hana kutu'oh. Ha, meunan kheueh Allah Taala. Allah itu wajibil wujud. Allah nyan wajéb wujud. Allah wajéb na, tapi zat Allah tidak berbentuk. Itanyong lé ureueng tanyong, pakon zat Allah nyang tapeugah na hana beuntuk? Neujaweueb oleh para ulama, salah sidroe teumasuk ulama di Aceh, Abu Manan di Blang Jrun, Allah itu ada, namun zat Allah tidak berbentuk. Kenapa? Karena zat Allah Taala tidak punya bahan, maka tidak punya bentuk. Manusia punya bahan, maka punya bentuk. Toh bahan manusia? Tuleueng, darah, kulét, asoe, gapah, putra lom. Sehingga meubeuntuk. Rumoh pakon meubeuntuk? Na bahan. Papeuen, labang, seumén, batée, bata, meubeuntuk. Boh lu na beuntuk, pakon na bahan, tupông, boh manok, vanili, mantega, dan lain sebagainya. Zat Allah ada, namun tidak punya bentuk. Kenapa? Karena zat Allah tidak punya bahan. Jangankan perkara kadim, perkara baharu mantong na cit nyang hana beuntuk. Toh lagée sakét tanyoe. Tapajoh bakso, Na keueung? Soe tuoh beuntuk keueung? Nak lôn bloe lôn malam nyoe, ci peuleumah keueung. Maka watée tanyong kiban beuntuk Allah, jawaban tanpa. Nyang keudua, putra ka tanyong, lôn tanyong lé lôn, uroe kiamat Iblih geutiek lam apui, ék tutong apui ngon apui? Kutampa saat nyoe sakét. Bak paleuet lôn putra na, kulét, iyup kulét, asoe, iyup asoe, tuleueng. Bak kulét, iyup kulét, asoe, iyup asoe, tuleueng. Watée meurumpok kulét bak mieng lôn deungon kulét bak mieng kah na sakét, seb brat. Meunan kheueh Iblih geupeugét dari apui, uroe kiamat geutiek lam apui teutab tutong. Uroe kiamat lôn lam syeuruga peue lam neuraka? Jawaban jih tanpa cit. Sigohlom kajak keunoe bunoe, na teuingat keu meurumpok ngon lôn kutampa? Hana. Meunan cit uroe kiamat hana teubayang tanyoe uroe nyoe, peu kheueh syeuruga, peu kheueh neuraka. Tapi terima apa yang Allah berikan. Allah memberi syurga, terimong syurga. Allah memberi neraka, terimong neraka. Maka nyang peureulée peugah adoe meutuwah, aneuk meutuwah, tanyoe beuna ridha gurée, bék piléh-piléh gurée, dan bék anggab remeh gurée. Woe bak sot. Putra neupeugah lé Saidina Ali, "La tanalu ilma illa bisittatin," han meurumpok iéleumé meulainkan deungon nam peukara. Nyang peurtama, beucarông, nyang keudua, beugalak keu iéleumé, beuloba, nyang keulhée, beuyakin dan saba, nyang keupeuet, beuna beulanja, nyang keulimong, beutreb masa, nyang keunam, beuna ridha gurée. Nyoe syarat nam boh nyoe jeuet tapakék bak jak sikula dan leubeh-leubeh lom bak tamita iéleumé aga. Ék deungoe mantong? Tanyoe peureulée that keu iéleumé. Hayatul Islam bil ilmi. Udeb agama Islam nyoe adalah deungon iéleumé. Udeb agama Islam ngon iéleumé. Neukheun lé Abu Tu di Blang Blahdeh, apabila uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe langsong meubalek ahli sunnah menjadi Syiah dan lain sebagainya. Apabila uroe nyoe maté dayah pesantren di Aceh, uroe nyoe maté Islam nyang murni di Aceh. Maka udeb agama Islam uroe nyoe adalah deungon iéleumé. Maka geutanyoe nyang beuet-beuet nyoe adoe meutuwah, nyoe adalah sibagai ureuëng nyang peu-udeb iéleumé agama. Maka tukang peumaté agama lam saboh gampông kon awak luwa, awak nyang na lam gampông. Maté agama nyang na bak geutanyoe di Meulasah Gadong, maté agama nyang na bak kamoe di Juli di Krueng Simpo, kon awak luwa tukang peumaté, soe cit awak dalam. Toh awak dalam nyang han tem mita iéleumé, nyang han tem seumayang, nyang gadôh peulaku buet maksiet, nyan keuh nyan tukang peureuloh agama, nyan keuh nyan tukang peumaté agama Islam. Maka peunteng that akan iéleumé. Leubeh-leubeh tanyoe nyang dara-dara adoe meutuwah. Dua uroe teuk tanyoe akan tameukawen. Abéh kuliah, abéh SMA, trok calon linto barô, jak lakée geutanyoe, tanyoe butuh ilmu. Rasulullah neupeugah, sunat mita ureuëng inong nyang na iéleumé agama, nyang meuagama. Tankihul mar'ah neupeugah, meunikah lé gata akan sidroe ureuëng inong, li diniha karena agamanya, wa li maliha karena hartanya, wa li jamaliha karena yaitu kecantikannya, wa li nasabiha dan karena keturunannya. Fa alaika bidzatid din, neupeugah bak ujong lé Nabi. Bila han meusapat ban peuet, maka coklah nyang na agama. Pakon peureulée ureuëng inong nyang na agama? Meunyoe ureuëng inong geutanyoe na agama, tanyoe ureuëng agam leubeh seulamat aduen. Meunyoe ureuëng inong geutanyoe na agama, tanyoe ureuëng agam leubeh seulamat abu. Watée tawoe rumoh tinggai tatanyong, ka lheueh ka seumayang? Ka, saweueb. Ka lheueh ka tom aurat? Ka. Hana payah lé tapeurunoe cara tom aurat. Hana payah tapeurunoe lé cara seumayang. Hana payah tapeutaktéh lé teuntang masalah berwuduk dan lain sebagainya. Kenapa? Dia telah memiliki akan ilmu agama. Maka peunteng that beuna iéleumé. Dan meunan cit droeneuh mak, bila neuteurimong calon linto bagi aneuëk neuh, atawa meulintée neuh, nyoe neuteurimong ureuëng-ureuëng nyang na agama. walau kon ureuëng malém, walau kon teungku, teurimong nyang na agama. Pakon? Karena bila aneuëk neujok bak ureuëng nyang na agama, aneuëk droeneuh akan seulamat, mak. Bila aneuëk droeneuh hana muphom iéleumé, karena lakoe ureuëng muphom iéleumé akan jipeurunoe. Maka Allah neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga lé gata akan diri gata dan keuluwarga gata dari apui neuraka. Ngon peue tajaga keuluwarga dari apui neuraka meunyoe geutanyoe hana iéleumé agama? Maka ilmu itu sangat penting. Maka tanyoe nyang inong-inong, nyang agam-agam, nyang mantong muda-muda, mita iéleumé. Karena dua uroe teuk, tanyoe nyang inong akan menjadi istri ureuëng laén, tanyoe nyang agam juga akan menjadi suami ureuëng laén. Teuma kamoe nyang ka lheueh meupeurumoh meulakoe teungku kiban cara, kupinah ata nyan kumita laén. Bék. Tinggai mita iéleumé teuk. Teukeudi nyang hana lé, jeuet. Nyang phon ka meuninggai dan hana agama, mita nyang keudua nyang na agama. Seuhingga dalam kitab Siyarus Salikin neupeugah bak masalah meukawen, disunatkan mita ureuëng inong nyang na lapan boh sifeuet. Deungoe lé mantong? Ha, nyoe tapi ka lôn duek bah. Nyoe kon karena tuha, kon karena meupeutimang, tapi karena kursi. Lagée geupeugah gurée, gob mita kursi, ibloe, lôn hana bloe malam nyoe, tapri. Nah, ka. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, na lapan boh sifeuet nyang na bak ureuëng inong dan cocok tameukawen ngon ureuëng inong nyan, dan bék tapinah-pinah ureuëng inong nyan. Nyang peurtama, ureuëng inong nyang na agama, nyang taat, nyang saleh, nyan ureuëng inong nyan cocok tajadikan sebagai istri. Dan nyoe lôn peugah keu ureuëng inong, muphom balek jih ureuëng agam juga demikian. Tanyoe wali, tanyoe ureuëng syik bagi ureuëng inong, beurhak tateurimong calon linto barô aneuëk nyang meuagama, nyang saleh, nyang taat, nak seulamat aneuëk teuh. Sehingga Nabi neupeugah, "Man nakahal mar'ah," siapa saja menikah akan seorang perempuan, "li maliha wa jamaliha," karena harta dan karena kecantikan, maka harrama malaha wa jamalaha. Apabila tameunikah ngon sidroe ureuëng inong karena harta dan karena tari, nyan lheueh tameunikah, harta geupeuhareuem lé Allah Taala dan tari nyan juga geupeuhareuem lé Allah. Kiban makna teungku geupeuhareuem harta, geupeuhareuem tari? Lheueh tameunikah ngon jih, tari nyan han deuh lé bak wajah. Jameun sigohlom tameunikah cukôp tari, sigohlom tameunikah cukôp ganteng. Tapi ban lheueh tameunikah ka tari gob lom, jih ka hana tari lé. Maka bék meunikah karena tari, bék meunikah karena harta. Peue cit? Lid din, karena agama. Nyan nyang peurtama, beuna agama. Nyang keudua, leubeh gét tamita pasangan udeb, baik inong atawa agam, nyang gét peurangui, nyang gét akhlak. Teuma teungku bunoe ka meuagama, gohlom teuntée nyang meuagama gét akhlak mak. Ladôm ureuëng malém akai, subhanallah. Ureuëng muphom agama akai, masya Allah. Maka di sampéng meuagama, saleh, taat, malém, beugét akhlak. Baik ureuëng agam atawa ureuëng inong. Bék ukoran akhlak ureuëng agam watée geuwoe hana bu, kon geucok kanot gak peuduek, peue cit geuseumpom bak aleue. Nyan hana gét akhlak. Nyang gét akhlak, nyang gét peurangui. Sehingga neukheun oleh sebahagian para ulama, qala ba'dul ulama, berkatalah sebahagian para ulama, "La tankihu, jangan engkau menikah, minan nisa'i, daripada perempuan, sittah, akan enam perkara." Bila sidroe ureuëng inong nyan nam boh peurangui bak jih, bék meunikah ngon jih. Nyang peurtama, ananah, han geubi meunikah ngon ureuëng inong nyang na sifeuet ananah. Peue arti ananah? Banyak keluh kesah dan seringkali mengadu, mengeluh. Ilôn han ék lé kuseumeurah ngon sikat, neubloe meusén cuci lagée rumoh nyan. Idroe ku han ék lé kumadée idéh likot, hawa kumadée ikeue. Ilôn han ék lé kumagun bak kompor nyoe, hawa kukompor barô. Ilôn han ék lé kuéh ateueh teumpat éh nyoe, hawa kuteumpat éh barô. Na peue saja ipeugah. Nyan ureuëng inong lagée nyan tinggalkan untuk sementara. Nyan hana gét. Nyang keudua, han geubi meunikah nyang ureuëng inong nyan punya sifeuet mananah. Peue arti mananah? Aku selalu berbuat baik. Gadôh peugah droe buet gét. Iron gadôh jak keudè kupi, lôn kumagun keudroe sabe kujaga sinyak, lôn cukôp hék ku. Lôn nyang le geubi pahala, iron hana tueng. Sabe peugah droe gét. Nah. Ilôn hinoe kuduek i rumoh hana kuteubiet, lôn hana desya, droen gadôh neujak, gadôh neumeu'en chip bak keudè, ilôn taat hinoe i rumoh. Gadôh peugah droe berbuat baik, nyan hana gét. Keumudian nyang keulhèe, hananah. Keuban ureuëng nyang hananah, ingin kepada suami orang lain dan suka kepada anak orang lain. Nyan nyoe kalon lakoe gob, aduh, aduh duh keudeh. Nyoe kalon lakoe droe, masya Allah. Ôk ka panyang hai bang, ka neukoh bèe lagèe eumpung bui. Nyan bahasa. Meunyoe keu lakoe gob, oh, ko teuh abang nyan kok tari, kok ganteng. Meunan cit aneuk gob. Watèe meurumpok aneuk gob, uku kok cantik keu ikah. Aneuk droe hai seumanoe, adak mi seumanoe kan tari cit lagèe nyan. Maka ureuëng nyang na sifeuet hananah nyoe hana gét. Keumudian nyang keupeuet, hadaqah, suka apa yang dilihat. Ikalon kulkah dua pintoe nyan pih yue bloe, padahai nyang saboh pintoe rumoh han sép barang. Ikalon Honda Scoopy, ikalon Honda Vario, nyan pih yue bloe. Apa yang dia lihat, dia suka. HP barô lheueh geubloe baroesa, ka yue bloe HP laén. Bajèe barô lheueh geubloe, kareuna hana jilbab, ka yue bloe bajèe laén nyang saban ngon jilbab nyang ka na. Peue nyang dikalon galak, nyoe hana gét. Keumudian nyang keulima, ureuëng inong barakah. Ha, peue treuk barakah, yaitu suka berhias. Galak that ceumeucét meunyoe teubiet u luwa, meunyoe i rumoh hana ceumeucét. Ha, nyang keuterakhir, syadaqah, suka berbicara. Nyoe meu'ah mak lôn peugah. Tanyoe ureuëng inong bèk galak that peugah haba i luwa. Leubeh-leubeh peugah keu lakoe. Apabila seumpat droeneuh neupeugah keu lakoe i luwa, di hadapan ureuëng laén, dan bila seumpat neupeugah bah nyang teujadi dua neuh lam kama, ingat, deungon seubab nyan, tunggulah suatu saat itu akan berpisah. Bèk galak that peugah keu lakoe. Maka nam boh sifeuet ureuëng inong nyan, nyan han geubi meukawen ngon ureuëng nyan. Maka mitalah ureuëng inong geupeugah nyang gét peurangui. Meunan cit mak, watèe neuteurimong calon linto aneuk juga bèk na nyang nam boh peukateun nyan. Keumudian, neukheun oleh Saidina Ali, na lhèe boh sifeuet nyang gét iduek bak ureuëng inong, hana gét iduek bak ureuëng agam. Nyang peurtama, yaitu sifeuet bukhlun, bakhil. Nyan bak ureuëng inong gét kriet, bak ureuëng agam hana gét. Pakon kriet nyan gét iduek bak ureuëng inong? Kareuna bila kriet iduek bak ureuëng inong, harta lakoe seulamat. Uroe nyoe ikeubah péng lé lakoe 1 juta, singoh iwoe lakoe tanyong, "Toh péng baroe?" Mantong na. Teuma meunyoe ureuëng inong teubuhak, takeubah péng 2 juta singoh talakée, "Ho péng lôn 2 juta baroe?" "Hana, ka kubayeue ansuran kulkah." "Ho péng lôn baroe?" "Hana, ka kujok seudeukah." "Kon kuyue meuseudeukah, kuyue keubah bak droe keuh." Maka ureuëng inong kriet gét, ureuëng agam kriet, nyan nyang hana gét. Ureuëng agam kriet hana gét. Kriet na lhée macam. Na kriet ata droe keudroe. Péng na, makanan mangat meusigoe han ipajoh, icaleng sabe-sabe. Nyang keudua, kriet ata droe keu gob, meunyoe keudroe dumpui lantak, keu gob ma-eu teuh, piôh-piôh. Nyang keulhée, kriet ata gob keu gob. Péng BLT, seupo ata peumeurintah. Geujok keu soe? Keu nyang beurhak. Si A hana meurumpok, kajak dhôt keuchik. Péng BLT ata gob, ijok keu gob, tanyoe nyang palak. Nyoe kriet paleng brôk. Ureuëng agam hana gét kriet. Nyang biasa takalon nyoe taduek-duek bak keudè kupi. Model kriet ata droe keu gob. Biasa jih, nyan meunyoe iduek sidroe dumpui pajoh. Watée iduek ngon tanyoe, nyan meutreb-treb beudôh. Meunyoe hana talakée idin tapakat woe tanyoe, si han iwoe-woe jih. Pakon? Takot bayeue. Takot bayeue. Nyan asai ka tasut péng tanyoe, kira. Barô ipura-pura, bayeue hinan, bayeue hinan. Nyan hana gét. Kriet bak ureuëng agam hana gét, bak ureuëng inong gét. Nyang keudua, sifeuet gét iduek bak ureuëng inong, sombong. Bak ureuëng agam hana gét sombong. Pakon ureuëng inong sombong gét, Teungku? Karena bila ureuëng inong sombong, nyoe ureuëng inong leubeh seulamat. Beudôh aneuëk dara ijak dari ujong jih keu ujong jih. Na aneuëk muda bak binéh jalan, aneuëk dara nyan ijak teupat jih hana ngieng wie uneuen. Ikheun lé aneuëk muda nyan bak ngon, "Hai, ci kahôi." Ikèe han kuteujeuet, kahôi nyoe na irhom keu batée. Leubeh seulamat. Ureuëng agam sombong hana gét. Nyang keulhée neupeugah lé Saidina Ali, gét iduek bak ureuëng inong, yaitu sifeuet malée. Hana gét iduek bak ureuëng agam malée. Ureuëng inong malée gét, sehingga hana teubiet u luwa. Bék sehingga tanyoe ureuëng inong pat nyang na hu lampu na tanyoe. Lôn kalon biasa aneuëk dara i sampéng teugu nyan. Nyang bak keudè kupi bak bengkolan nyan, meuudom aneuëk inong. Nyang mupake ngon agam ka hinan ureuëng. Nyan reutak soe, reutak tanyoe nyan. Pakon? Karena dia tidak punya sifat malu. Hana malée. Tanyoe ureuëng inong gét malée. Meunyoe meunurot lôn, ureuëng inong cit meuhonda bék jeuet. Pakon? Karena meunyoe jeuet honda pat na hu lampu na tanyoe. Teuma meunyoe ureuëng agam malée, Teungku, hana gét. Meunyoe seumpat ayah i rumoh malée, nyan irumpok maté di rumoh. Geukheun lé mak, "Hai yah, ka na mita raseuki?" "Han kuteujeuet jak, malée." Maté di rumoh. Ha, maka jih bék malée ureuëng agam, ureuëng inong gét malée. Jadi meunikahlah deungon ureuëng nyang gét peurangai. Padum ka? Mantong ék jeuem ka teungoh 12, karab 2 jeuem. Nah, meunyoe taduek sang meu-3 jeuem ék. Ka. Kemudian, nyang keu seulanjutnya, nyang keulhée geuyue mita ureuëng inong nyang cantik rupa. Rupa nyoe relatif, tari meunurot droe, ganteng ureuëng agam meunurot droe, dan bék tanyong-tanyong bak gob. Bék tatanyong bak gob, na ganteng abang nyan. Takot ipeugah hana, padahai neuk cok keu jih. Na tari dara nyan, hana, tasi neuk cok keu jih, bék tanyong bak gob. Ateueh nama kapah meunurot droe ka jeuet nyan. Meunyoe tameukawen ngon ureuëng agam ganteng that, nyan watée geuteubiet u luwa takot han seulamat. Tameukawen ngon ureuëng inong tari that, watée tajak tanyoe u luwa takot han seulamat. Kalon keujadian di Langsa, di Bayeun baroesa. Walaupun itu sadis, nyan sayang teuh. Ha, man meunyoe ureuëng tari, takot keukhawatiran teujadi hal lagée nyan rupa. Ha, tari meunurot droe teuh, asai ukuran taba bak pesta tu, han tuwoe teupuwoe ka jeuet nyan. Kemudian nyang keupeuet, ha, mita ureuëng inong nyang murah jeulamé. Nyan. Nyoe sunat, lam kitab geupeugah mita ureuëng inong murah jeulamé. Nah, geupeugah lé Nabi lam hadis, "Khairun nisa," sebaik-baik perempuan adalah ahsanahunna wujuha, dialah yang punya rupa cantik, wa arsakhahunna, dan murah mahura akan jeulamé. Ureuëng inong paleng gét mak, ureuëng inong paleng gét adoe meutuwah, tanyoe nyang tari dan murah jeulamé. Lheueh tari murah jeulamé. Meunyoe hana tari murah nyan ka biasa. Hana tari murah wajar. Nyang paleng gét ureuëng inong. Na hawa neujeuet keu ureuëng inong gét. Gata nyang tari-tari peumurah jeulamé. Soe peugah? Rasulullah. Ureuëng inong paleng gét adalah ureuëng tari sekaligus murah maharnya. Meunyoe ureuëng tari meuhai jeulamé hana gét. Ureuëng inong hana tari murah jeulamé itu sudah wajar. Nyang hebat, nyang number one meunyoe awak nyoe kheun, lheueh tari jeulamé murah. Meunyoe meunikah karena cinta dan tulus, lôn rasa adak beutari that teutap ipeumurah jeulamé. Teuma nyang jeuet keu meuhai kon droe, ada orang di luar itu. Ma hai kadang, yah hai kadang, kak hai kadang. Sehingga Nabi dalam hadis nyang laén neupeugah, "Mim barkatil mar'ah," sebahagian daripada tanda ureuëng inong beureukat adalah lhée boh tanda ureuëng inong beureukat. Nyang peurtama, sir'atu tajwiz, ureuëng inong nyan bagah kawen. Umu 15 thon, 17 thon ka geumeukawen, ureuëng inong nyan beureukat. Nyang keudua, lheueh kawen, hana treb langsong mumé, ureuëng inong nyan beureukat. Nyang keulhée, watée meukawen, murah jeulamé. Nyoe bilang meusapat, bagah kawen, bagah mumé, murah jeulamé, nyan super ureuëng. Teuma tanyoe, kawen sagai bagah, jeulamé kok meuhai, hamil 2 thon keumudian. Saboh beureukat. Nah, maka mitalah nyang murah akan jeulamé. Keumudian nyang keupeuet, Nyang keupeuet tanyoe. Nyang keulimong neupeugah lé Nabi, geuyue mita ureueng inong nyang le aneuk. Pat tateupeue teungku gohlom meutameukawen keu jih? Pat tateupeue le aneuk? Arti le aneuk tamita daripada keuluwarga nyang ramé. Tatanyong, "Idroeneuh bang padum lam keuluwarga?" "I kamoe alhamdulillah na 12." Ah, jeuet. "Idroe keu dek padum lam keuluwarga?" "I kamoe 11." Paih saboh kleueb bala hana cadangan. Nah, ka jeuet. Meunyoe ureueng ramé lam keuluwarga, otomatis na aneuk singoh ngon ureueng nyan. Teuma meunyoe tameukawen ngon aneuk saboh, mak awaknyan ngon ayah awaknyan dua saboh geumeuaneuk, tameukawen ngon nyan meusikhan tan. Tanyoe tameukawen peureulée aneuk, peureulée keuturonan. Maka geuyue mita ureueng nyang jeuet keu peunampéng udeb geutanyoe adalah daripada keuturonan nyang ramé. Keumudian, nyang keunam, geuyue mita lé Rasulullah dan oleh syariat, ureueng inong ataupun ureueng agam peundampéng udeb geutanyoe adalah meunyoe ureueng inong nyang gadis ataupun bahasa kitab bikir atau perawan. Hana gét meukawen ngon janda, walaupun hari ini janda selalu di depan, lebih-lebih janda bolong. Nah. Pakon hana gét tameukawen ngon janda dan putra faedah meukawen ngon ureueng gadis? Faedah jih lhée neupeugah. Nyang peurtama, bila tameukawen ngon ureueng gadis, nyan cinta sepenuhnya untuk suaminya itu. 100% keu lakoe nyan. Teuma meunyoe ngon janda, ka lheueh ueuk ngon lakoe awai. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, leubeh sempurna gaséh sayang. Nyang keulhée, tidak rindu kecuali kepada suaminya itu. Meunyoe tameukawen ngon janda, leupah tateubiet tanyoe ikalon HP peutu lakoe di awai. Gét abang nyoe. Ha, maka lam syariat geuyue mita ureueng nyang mantong gadis. Kemudian nyang ketujoh, keuluwarga nyang gét. Mita ureueng inong daripada keuluwarga nyang gét, mita ureueng agam daripada keuluwarga nyang gét. Pakon? Karena ureueng Aceh geukheun, "Keuban u meunan minyeuk, keuban ma meunan aneuk." Nyan bahasa ureueng Aceh. Pat geucok bahasa nyan? Dari hadis Rasulullah, "Takhayyaru nadfakum," geupeugah. Pilih olehmu akan tempat manikam kamu. Tempat iduek manikam geutanyoe ureueng agam rahim ureueng inong. Mita ureueng inong nyang gét. Pakon? Karena meunyoe ureueng inong gét akan menghasilkan aneuk gét. Meunyoe ureueng inong hana gét akan menghasilkan aneuk hana gét. Gét aneuk, taat aneuk, saleh aneuk nyoe teupeungaroh mak keu geutanyoe inong. Han peungaroh ngon ureueng agam. Ureueng agam gét, saleh, peurumoh pancuri tujoh, aneuk pancuri tujoh singoh. Ureueng inong gét, lakoe pancuri lapan, nyan aneuk singoh teutap lagée ureueng inong gét. Contoh, Nabi Nuh alaihi salam, seorang nabi, seorang rasul. Anaknya Kanaan tidak baik, kenapa? Istrinya tidak baik. Nabi Allah Ibrahim baik karena ibunya baik, walau ayahnya tidak baik, seorang pemahat patung. Maka gét aneuk ngon seubab gét ureueng inong. Maka geukheun, ureueng inong nyoe, mak nyoe adalah madrasatul ula li ibnin. Ibu itu adalah pendidikan pertama bagi sang anak. Gét aneuk terpengaruh kepada gét ureueng inong. Maka mitalah pasangan udeb daripada keluarga nyang gét. Nyang keulapan, nyang terakhir, mita keuluwarga daripada ureueng nyang jiôh, bék meukawen ngon syara toe. Pakon Teungku meunyoe tameukawen ngon syara toe? Akan mengakibatkan leumoh aneuk singoh. Adakala leumoh fisik, adakala leumoh akai. Tameukawen seupupu ngon seupupu, aneuk adoe ngon aneuk aduen, sah nikah. Walau di segi wali, sah nikah. Teuma sah nikah sah, hana gét, kureueng gét. Pakon? Karena aneuk singoh akan berakibat hana carông dan hana tari. Peue seubab? Hana seumangat. Tawoe bak mami, jameun pih ngon jih. Tajak khanduri bak pak wak, jih cit. Uroe nyoe tameukawen taéh ngon jih cit. Hana seumangat. Maka geuyue mita ureueng nyang jiôh-jiôh untuk nak seumangat, nak carông aneuk dan nak tari aneuk nak ganteng. Kalon aneuk zina. Aneuk zina pakon tari-tari, Teungku? Aneuk zina pakon carông-carông? Karena yah ngon ma cukup seumangat walau lam peureudée trieng. Ha, maka seumangat nyan peunteng. Ha, maka bék meukawen ngon syara toe. Meunyoe tameukawen ngon syara toe, nyan geupeugah aneuk kureueng tari dan kureueng carông. Tapi apapun boleh buat, ureuëng syik lôn, mak lôn ngon ayah seupupu ureuëng meukawen jameun, maka hi lôn lagée nyoe. Mungken meunyoe kon seupupu, tari kulom. Ha, buka. Jadi, mita ureuëng inong ataupun ureuëng agam nyang na lapan boh sifeuet. Woe bak thot, agama sangat peunteng. Karena dengan agama nyan udeb Islam, dengan agama nyan udeb geutanyoe akan tentram, dengan agama nyan udeb geutanyoe akan bahagia, dan geutanyoe mampu menjadi umat Muhammad yang sebenarnya bila geutanyoe punya agama. Ék mantong? Ha, bacut teuk. Deungon na agama, tanyoe bisa menciptakan diri geutanyoe sebagai umat Muhammad yang sebenarnya. Toh umat Muhammad yang sebenarnya? Lagée neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, dalam surat Al-Fatah ayat yang terakhir, "Muhammadur Rasulullah." Muhammad itu adalah utusan Allah. "Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar." Orang-orang yang bersama Muhammad, orang-orang yang menjadi pengikut Muhammad, sifat mereka dan ciri-ciri mereka sangat benci terhadap orang kafir. Tanyoe umat Muhammad, mak. Tanyoe umat Muhammad, Teungku, benci keu kafé. Nyoe sifeuet tanyoe. Pribadi geutanyoe umat Muhammad mesti benci keu kafé. Uroe nyoe peugah tanyoe benci keu kafé, tapi buet kafé di lapangan dum tapeubuet. Watée na ureuëng meuninggai uroe nyoe, nyoe kota lôn kalon, bahkan lorong Meunasah Gadong nyoe na, sewa papan bunga bak ureuëng meuninggai. Putra meutuléh, "Turut berduka cita atas meninggalnya ibu, ibu seuk keudeh lom. Turut berduka cita atas meninggalnya bapak, bapak hana meuoh saoh." Nyan sewa papan bunga bak ureuëng meuninggai nyan seupôt budaya, budaya Tionghoa. Dia siapa? Orang kafir. Uroe nyoe bak ureuëng Islam ka na. Padum sikrek papeuen bunga nyan? 500 ribée. Meunyoe tacok péng 500 ribée nyan tajok bak gurée, tayue samadiah. Neuba murit neugurée meu-50 droe, neuyue samadiah keu mak lôn, tajok péng meusijuta. Dit na manfaat. Neuba murit meu-44 droe, neuseumayang keu mak lôn, tajok péng meu-100 ribée. Dit na manfaat. Daripada tasewa papan bunga isangak lam uroe meulayu uroe phon hingga uroe neujoh. Nyang na mularat ureuëng-ureuëng jak. Hak droe leupah moto, adak na miwa nyang ka tuha-tuha, trok bak pintoe rot keudeh geutreun. Wab gara-gara papan bunga nyan han leupah lé tamong moto. Geuwoe miwa dari Lhokseumawe, trok keunan payah geu-eu, trok bak pintoe keudeh meuninggai kok-kok nyan lom. Nah, hana manfaat. Nyan papan bunga budaya orang kafir. Óh lheueh nyan budaya kafé uroe nyoe lom, nyang ipeubuet lé aneuëk tanyoe, nyang galak ai keudeh, memperingati Hari Ibu. Tanggai padum? 22 Desember ipeugah. Nah, Hari Ibu. Nyan meunyoe Hari Ibu nyan tabuka Facebook, mandum tuléh, dong foto ngon mak, "I love you, Mom." Tacok mom-mom lam blang taseumpom. I kafé sithon sigoe iwoe bak mai. I tanyoe ureuëng Islam, tiep uroe geuh berbakti keu ureuëng chik. Hana payah ikot hari-hari ibu nyan. Budaya kafé. Peugah droe umat Muhammad nyang sifeuet adalah cinta terhadap Nabi dan sifeuet geutanyoe benci keu kafé, uroe nyoe peugah sagai bak babah di lapangan hana jalan. Cara berpakaian geutanyoe uroe nyoe tidak Islami, ka meu-Yahudi pakaian geutanyoe. Meuáh lôn peugah. Nyoe meunyoe tajak bak pesta uroe nyoe hangeup deuh. Kadang-kadang keupiah nyoe payah taculok lé jakrong. Pakon tanyoe ureuëng inong uroe nyoe meupakaian hana Islami? Jilbab na, tapi jilbab kon lagée Islam. Jilbab lam Islam keuban geuyue pakek, beugeuyue hampar di ateueh dada, beututôp dada. Walau ka tutôp ngon bajée, ngon jilbab beututôp, nak tutôp beuntuk. Uroe nyoe kon, pakek jilbab sakaratul maut. Palét bak takue. Teutrok keudeh bak khanduri keulengon jak tapajoh bu. Hana ék lôn bu. Tasiang leupah ihah meucukak takue. Ha. Óh lheueh nyan bajée nyang hana galak lôn mak uroe nyoe. Bajée putri duyung. Model meucukak bak keuieng, meucukak bak teuôt. Nyan meunyoe na geutut tumut meucindot deh. Hana göt nyan. Gara-gara tajak bak khanduri daca ureuëng agam laén gara-gara pakaian tanyoe. Kon pakaian Islam nyan. Peu kheueh hana péng tabloe ija beuleubeh, leubeh péng. Pakon uroe nyoe lagée nyan tacok pakaian? Karena peumikiran geutanyoe ka meu-Yahudi. Nyoe beuhati-hati. Tanyoe nyang dara-dara model cok bajée silker ikheun. Tu'oh peugah karena ureuëng rumoh jimeucop. Nah, barokon silkeur sambong bak keuieng, uroe nyoe ka sambong bak dada. Boh payet, payet, ha? Pane payet. Boh payet lom, palét jilbab hinoe. Nyan hanjeuet meubeuntuk nyang geuyue tôb aurat warna dan sekaligus tôb beuntuk aurat. Bék tanyoe cuma tatôb warna, beuntuk hana tatôb. Nyoe hana Islami. Tanyoe umat Muhammad benci keu kafé. Cara meupakaian bék lagée pakaian kafé mak. Tanyoe umat Muhammad. Nyoe nyang pertama. Kemudian selanjut jih, tanyoe bék mampu dikalahkan oleh ureuëng kafé. Nyan uroe nyoe. Nyoe ciptaan kafé, manfaat luar biasa, tapi bék talo geutanyoe ngon tanyoe. Uroe nyoe gara-gara na tanyoe, aneuëk sikula hana lé jak sikula, ka lalée ngon tanyoe. Maka ngon hadir corona nyan berbahaya bagi generasi. Rusak pendidikan, moral generasi geutanyoe reuloh. Gara-gara online bak sikula. Uroe nyoe habéh jatah sikula, i online pula laén. Di online rot Facebook ngon ureuëng agam, di online ngon WA, i video call, wak nyoe kheun WC, bah? PC, pane WC. Ha, bék sampai reuloh generasi. Dan takalon juga nyang muda-muda uroe nyoe ka lalée ngon chip. Na inoe meulasa gadong? Ha, bék hana neupeugah. Lôn ureuëng wét malam. Lôn woe lôn seumeubeuet, kadang-kadang lôn lom keudè kupi pat le nyang iduek aneuëk muda lôn jak. Peusan mi saboh, peusan ie saboh duek. Nyan lôn nonton. Buet imeu'en chip. Dan na bukti pat bak HP, bak keudè kupi ideh. Dan nyang lôn video nyoe kon aneuëk muda. Meunyoe aneuëk muda ka wajar nyan buet, walau itu tidak boleh. Nyang lôn video nyoe ureuëng ka tuha nyan buet. Naudzubillah. Ka tuha mantong ngon chip. Rasulullah neupeugah, "Yamutu kullu insan ala ma asya alaih." Manusia nyoe akan maté di ateueh keubiasaan jih watée mudeb. Dan akan geubangkét lé Allah uroe kiamat kiban maté. Meunyoe maté maksiet, bangkét lam golongan maksiet, maté taat, bangkét lam golongan taat. Maka neupeugah lam kitab Al-Kabair lé Imam Mujahid bin Jabir radhiyallahu an, putra neupeugah, manusia nyoe akan maté di ateueh keubiasaan, sehingga na sidroe ureuëng, ureuëng jieb khamar, watée keuneuk maté trok ngon ipintat, "La ilaha illallah." Putra iseuôt, "Usyrub, usyrub, minumlah, minumlah." Pakon? Nyan bahasa bak babah ibarokon. Ka jieb, ka jieb, ka jieb. Sehingga kemudian juga na ureuëng maté geupeugah lé Imam Mujahid tersebut. Ureuëng nyang galak meu'en permainan, cato imeu'en, ludo imeu'en, seukak imeu'en. Watée keuneuk maté trok ureuëng ipintat, "La ilaha illallah," ikheun lé jih, "Syahaka, syahaka, pion kah, pion kah, guda kah, guda kah." Pakon gadôh nyan ipeuseuk barokon? Uroe nyoe generasi geutanyoe nyan bak babah hai. Saboh B, saboh B, saboh T, saboh T, chip, domino, scatter. Nyan meunyoe tapintat singoh la ilaha illallah ka kheun hai neuk scatter mak. Saboh B mak. Mam nyoe meuninggai saboh B. Kan bulat lam neuraka. Nyoe bahaya. Tanggai 6 baroesa putra geupeugah lé MPU. Bak koran Serambi bulat geutuléh nyan bak phon. Jual beli chip itu haram. Hareuem. Sehingga na ureuëng telepon lôn, teungku lôn hana kubloe, watée seudeukah lé gob, hareuem cit. Seudeukah ngon ata hareuem, hareuem. Nah, seudeukah ngon ata hareuem, hareuem. Maka hana jalan untuk main chip, hana. Kiban cit, bék main. Sehingga ureuëng nyoe talakée péng, hana péng, ka abéh keu chip. Padum saboh B, 70 ribée peugah. Oh, na 60 ka murah lom. Sehingga, nah, na ureuëng peugah bak lôn, meunyoe ék tapeutheun teungku tameu'en dari malam hingga rab suboh, nyai tamong. Meunyoe ék tapeutheun tameu'en hingga rab meugreb, nyai tamong. Nyang tujuan suboh bék na, meugreb bék na. Itu terlarang. Uroe nyoe kaya gob ngon buet geutanyoe. Nyan adalah pemikiran Yahudi. Allah neupeugah lam Quran, dalam surat Al-Baqarah ayat 219 keuban neupeugah lé Allah, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima itsmun kabir." Bertanya oleh mereka itu kepadamu, wahai Muhammad, tentang khamar dan tentang maisir. Arti khamar yang memabukkan, arti maisir qamar, artinya judi. "Qul fihima," katakan olehmu pada keduanya, "ismun kabir," dosa yang sangat besar. Rayeuk that dosa nyan. Kemudian dalam surat yang lain, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, dipeugah lé Allah, "Innamal khamru wal maisir," hanya saja khamar dan maisir, "wal ansab wal azlam, rijsum min amali syaitan," nyan bahagian buet syaitan, buet nyang keuji. "Fajtanibuhu," peujiôh, "la'allakum tuflihun," mudah-mudahan kamu akan mendapat kemenangan dan kebahagiaan. Meu'en chip nyan kon buet haleue, hareuem. Maka uroe nyoe, korona hana minah-minah. Pakon? Desya manusia dum. Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bidzunub." Han treun bala meulainkan deungon desya manusia. "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han geuangkat bala lé Allah meulainkan deungon sabab taubat manusia. Uroe nyoe taubat dari chip hana soe taubat, taubat dari riba hana soe taubat, taubat dari zina hana soe taubat, maka Allah geupeubinasa. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Hendak Kami coba mereka dengan ketakutan. Ngon korona teumakot manusia ban saboh nyan. Kemudian karena hana soe taubat, meutamah ngon doa ureuëng tuha lom. Watée tajok péng geutanyong, "Peue péng nyoe, Nyak?" "Nyoe péng korona." "Alhamdulillah, göt akai korona meulakée panyang umu." Nyang ureuëng tuha geumeudoa. Ya, aneuëk muda meu'en chip, kapah ureuëng peuseulamat korona bandua. Maka han gadôh-gadôh nyoe. Maka coba, nyoe adalah buet nyang hana göt, tinggalkan. Tinggalkan. Hana keumeunangan, mak. Hana keumeunangan aduen meutuwah bak tameu'en chip. Malah nyang na papa teuh. Gohlom na seujarah ureuëng meu'en judi kaya. Gohlom na seujarah. Maka bék lé tameu'en. Keubah péng untuk jeulamé nak bagah kawen teuh nyang muda-muda. Keubah péng untuk jok keu ureuëng syik. Bék abéh péng lam awoe, abéh keu chip, hana manfaat aduen meutuwah. Maka nyoe adalah buet Yahudi. Maka umat Muhammad geupeugah, mereka adalah benci terhadap orang kafir. Nyan nyang pertama. Yang kedua, ruhama'u bainahum, mereka saling kasih sayang. Tanyoe lam masyarakat bék meubeungéh-beungéh. Kemudian yang ketiga, yang kedua tanyoe ruhama'u bainahum, saling kasih sayang. Yang ketiga, tarahum rukka'an sujada, engkau lihat mereka dalam keadaan rukuk dan sujud. Umat Muhammad na seumayang. Umat Muhammad na seumayang. Bék keubah seumayang, mak. Bék keubah seumayang adoe. Tanyoe nyang dara-dara bék beu-o that seumayang. Deungon seubab taseumayang nyan kheueh geutanggong, geujamin lé Allah Taala akan segala keubutuhan geutanyoe. Neukalon lam kitab An-Nawadir, sidroe ulama Allah bernama Hamid Al-Lufaf, bak saboh uroe Jumat dihadapkan oleh tiga masalah. Geupike lé Hamid Al-Lufaf, "Meunyoe lôn jak Jumat lhée boh masalah nyoe han seuleusai. Meunyoe lôn seuleusaikan lhée boh masalah nyoe, Jumat han meurumpok jak." Putra masalah, ban geuneuk jak u meuseujid keulidée ka gadôh. Ban geuneuk jak u meuseujid ie lam keubon kurma hana lé. Ban geuneuk jak u meuseujid tupông keu peurumoh untuk geupeugét ruti hana lé. Dudoe geupike lé Hamid Al-Lufaf, Jumat itu hak Allah, beudôh jak. Geuwoe di meuseujid, keulidée ka na, tupông ka na, ie lam keubon kurma ka na. Geutanyong bak peurumoh, "Hai mak, soe jak seutôt keulidée nyoe?" "Hana, Abu. Bunoe teungoh lôn di dalam su krak-kruk bak pintoe. Lôn buka pintoe, lôn kalon keulidée iplueng cukôp teuga, ilét lé rimueng. Alhamdulillah." Teuma ie lam keubon kurma geutanyoe soe peuék? Na ureuëng bunoe sampéng keubon geutanyoe, lheueh peuék lam keubon droe teungeut ih, tuwoe tôb punoh ilée lam keubon geutanyoe. Nyang keu lhée, na tupông ata ureuëng jok, maka hase lôn peugét ruti. Dia menyelesaikan hak Allah hanya Jumat, geutunai lé Allah lhée boh. Keulidée geupuwoe, ie lam keubon geupeupeunoh, tupông untuk peugét ruti juga geuintat lé Allah Taala. Menyelesaikan hak Allah satu, hak manusia tiga Allah selesaikan. Maka bék gara-gara hal nyang laén, bék gara-gara na urusan, seumbahyang han meurumpok, Jumat han meurumpok jak. Nyan ubé nan Masjid Agung iduek di kabupaten na saf nyang kosong. Padahai meunyoe geujak ureuëng meulasa gadong mantong ngon ureuëng meulasa dayah ulak. Tapi uroe nyoe kosong. Ho ureuëng dum. Hom. Maka oleh karena nyan, beuna seumayang. Bék teuhalang karena corona. Bék teuhalang karena corona. Memang hadir corona nyoe rayeuk manfaat. Corona, protokol uroe nyoe lhée boh. Jaga jarak, cuci tangan, saboh teuk peue? Pakai masker. Dengan sebab hadir corona dan ada protokoler nyan mengangkat derajat Islam geupeugah lé Ayah Amin Jadrum. Uroe nyan, tanyoe ureueng inong hanjeuet lé pakai cadar. Dilarang untuk memakai cadar. Tapi uroe nyoe ngon gara-gara corona, kon ureueng inong mantong meucadar, uroe agam meucadar. Diangkat nilai Islam. Cuci tangan, ka jameun ka geupeugah tueng seumayang. Nah, mengangkat nilai Islam. Itanyoe bak tara jaroe tatueng jih seumayang, roh dah seumayang. Kemudian jaga jarak, ka jameun ka geupeugah lam Islam. Ureueng inong dan ureueng agam nyang kon mahram sibeujarak. Gara-gara corona ka jarak. Meunyoe hana corona meusapat-sapat lam kantô. Toh inong droe, toh agam gob, hana meuri. Nah, maka oleh karena demikian, coba sembahyang nyan jaga. Karena umat Muhammad ditandai dengan na sembahyang. Nyang keupeuet, umat Muhammad, mereka adalah selalu mencari ridha Allah dan karunia Allah. Nyang keulimong, nampak pada wajahnya adalah bekasan sujud, artinya sikap geutanyoe hi ureueng na sembahyang. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Maka, udeb Islam, maju Islam, dan mampu geutanyoe menciptakan jiwa geutanyoe sebagai umat Muhammad yang sebenarnya hanya saja dengan ilmu agama. Maka inti daripada haba ulôn tuan malam nyoe, mita ileumé nyoe adalah sangat-sangat penting. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Hanya sekian dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.